India, the battle of G20 at Pragati Madan has started today. जंग G20 ਦੀ ਪ੍ਰਗਤੀ ਮੈਦਾਨ ਤੇ ਅੱਜ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਹੈ ਭਾਰਤ ਤੇ ਮੋਦੀ। ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਪੱਖੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੈਟਰੋ ਸਟੇਸ਼ਨਸ ਤੇ ਪੰਜਾਬ is not India, Khalistan Zindabad, and Modi's India is committing genocide of Sikhs. The slogans have been put all over Delhi metro stations, and this is a message to G20 nations. Sikhs for justice believes in ballot. India, the battle of G20 at Pragati Madan has started today. जंग G20 ਦੀ ਪ੍ਰਗਤੀ ਮੈਦਾਨ ਤੇ ਅੱਜ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਹੈ ਭਾਰਤ ਤੇ ਮੋਦੀ। ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਪੱਖੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੈਟਰੋ ਸਟੇਸ਼ਨਸ ਤੇ ਪੰਜਾਬ is not India, Khalistan Zindabad, and Modi's India is committing genocide of Sikhs. The slogans have been put all over Delhi metro stations, and this is a message to G20 nations. Sikhs for justice believes in ballot. Subscribe to One India channel and never miss an update.